Keu ulama uroe nyoe jih jeuet kheun barang kapeue. Bukankah geukheun lé gurée-gurée jameun, "Hai aneuëk lôn, ulama nyan katuri lé gata. Ulama nyan racön bagi gata, meunyoe peureulée maté kah." Makna nyang sangat mendalam, namun ringan orang-orang mengeluarkan lisan seperti itu. Naudzubillah, keu ulama tateupeue kheun. Uroe nyoe, weueh teungku watée taeu bak media, keu Abu Mudi ikheun barang kapeue. Ci neunilai geutanyoe uroe nyoe pikeran-pikeran nyang bangai bék tapeugah cara. Lôn seucara pikeran nyang bangai, Abu Mudi nyan banyak huköm-huköm barô nyang keuluar. Seperti huköm fikah banyak keuluar daripada lisan Abu Mudi. Takheun lé geutanyoe, alingan almarhum, Allahummaghfir lahu, tameulakée bak Allah beuluwah kubu. Tusôb, ayah sôb nyang